"Ittaqillah, innallaha khabirun bima ta'malun." Apa nakana Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, "Hendaklah engkau memandang dirimu, bukan diri orang lain, dirimu. Dirimu." Anjo nasuro tangara' Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Hari esok itu yang dimaksud pada saat sakratul maut. Inai nasuro tangara' anjo Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, "Hendaklah engkau memandang dirimu." Jari injo teai tu maraeng nasuro tangara' Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Dirimu. Dan apa yang engkau lakukan hari ini untuk hari esokmu? Amalang apa nulakukan anne alloa sebagai bokong-bokongnu sallang ammukong membara'? Puasa apa nulakukan anne alloa untuk bokong-bokongnu ammukong membara' menghadapi yang namanya sakaratul maut? Iaminjo nakana kitta riolo, "Uwana, tuntuki na sahada'nu, saba' antu sahadaka bukan sekedar ucapan." Antu nikanaya sahada' nakanangi lila, napattojengi ate, napappanggaukangi batangkale. Jangan sampai ri bawata jingkana la ilaha illallah, tetapi tena nale'ba' ta'dongko' pangngu'ranginta ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Apa nakana Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala? "Kabura maqtan indallahi an taqulu." Pangngalarroi lompo nigappa punna nikanangi, nampa tena nipa'butti mange ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Sidang jamaah yang sama-sama dirahmati. Jari, injomi sallang taua ri alam sakarat. Anjomi injo taua bermasalah punna tena nabaji' ma'rifa'na mange ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Mingka punna baji' ma'rifatta mae ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, yakin dan seyakin-yakinnya bahwa tena sallang napa'lingu-linguki iblis. Karena kenapa? Kita mampu mengucapkan di dalam hati, "La ilaha illallah." Satu kalam, satu ucapan di dalam hati yang bisa menjadikan kita masuk di surga. La ilaha illallah. Man qala fi qalbi la ilaha illallah dakhalal jannah. Inai-nai tau kanangi ilalang atinna la ilaha illallah, antama ri suruga. Kamuko membara' punna tattonrangmo taua, amuko membara' punna lalang sakaratmo taua, tenamo taka'doro', ka'doro'mi pangngo-pangngoa, ka'doro'mi lilaya. Siapa lagi yang mampu mengucapkan la ilaha illallah kecuali ilalang ati la ilaha illallah? Iaminne sumpaeng ucapanta, insya Allah, nakana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man qala la ilaha illallah dakhalal jannah." Inai-nai tau kanangi pada akhir kalamnya, "La ilaha illallah," nipantamai ri suruga. Mudah-mudahan ikatte ngaseng anne niaka hadir, mampu ngaseng jaki ngucappangi lalang atinta, "La ilaha illallah." Sidang jamaah tazkirah yang sama-sama dirahmati. Jari muko membara' sallang maki anjo di alam sakarat, napappacinikang maki Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala sikamma gau'-gautta ri tompo'na linoa. Iaminjo tau anjoenna nia' tau joja punna di dalam sakarat. Karena kenapa? Acciniki anjoenna nakana Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Suatu riwayat yang singkat yang saya akan angkat, mudah-mudahan riwayat ini akkulleji natambai tappatta atau imanta mae ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Se're wattunjo, nia' sahaba' namanya Sa'ban, punna eroki butti angkanaya acciniki taua sallang ammuko membara' di alam sakarat. Anjo nikanaya Sa'ban, sahaba'na Nabia. Iaminjo Sa'ban tena nale'ba' alpa sambayang subuh ri masigi'na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Se're wattunjo kosongi tampa'na Sa'ban. Tenai hadir pada saat itu. Malam kedua, tenami Sa'ban sangajonna mempo ri panynyingkulu'. Apa nakana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam malam kedua? Nakana, "Kemae anjo Sa'ban, natena kucini' hadir anne rombangi?" Jadi, menurut riwayat, niboroi caritaya, Sa'ban anjo moterang. Akkuta'nang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada saat itu, nakana, "Inai ngissengi balla'na I Sabbang?" Appialinjo se're sahabat nakana, "Ya Rasulullah, inakke ngissengi balla'na I Sabbang." Nakana, "Ingeranga mae, apa kira-kira penyebab, apa anghalangi Sabbang natena hadir siagang assambayang subuh?" Na biasaya ia paling tettere' nia' ammempo ri dallekang ri sudut kanang. Anne kutepo kuciniki, kujanjang, kujanjang, natena tanja'na I Sabbang. Erang mae kira-kira apa penyebab sehingga dia tidak hadir. Alhasil, nierang injo Nabiullah sallallahu alaihi wasallam ri balla'na Sabbang, perjalanan itu 3 jam. Menurut riwayat, 3 jang injo jappai Sabbang battu ri balla'na mae ri masiga. Punna lamai sambayang subuh, 3 jam perjalanan. Akhirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berjalan sampai 3 jam sehingga sampai di rumahnya Sabbang. Nakatto'-katto' pintunna, nakana, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Assuluki bainenna nakana, "Waalaikumsalam." Ternyata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang datang. Menurut cerita, akkuta'nangi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nakana, "Angngapai Sabbang natena mae sambayang subuh, terang allemi nakucini' tena hadir?" "Ya Rasulullah, Sabbang sahabatta natena mae ri masika, nia'mi motere' mae ri ero' kalompoanna Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala." Langsung nakana Rasulullah, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Iaminne Sabbang tu tena nale'ba' alpa sambayang subuh ri masigi'na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nakana bainenna Sabbang, nakana, "Ya Rasulullah, nia' lakupakkuta'nangang. Sebelumna anjo tu bura'-bura'nea kudaengku moterang, ada yang dia ucapkan." Apa nakana? Nakana Rasulullah, "Apa nakana daennu sattunna lammoterang?" Nakana, "Pertama," nakana, "andekata jauh." Yang kedua, nakana, "Andekata yang baru." Yang ketiga, nakana, "Andekata banyak." Apa battuanna anjo, ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Nakana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Anjomi Sabbang nipappacinikang amalanna selama hidupnya. Apa amalan yang dia cintai itu nipappacinikangi ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala." Sabbang anjo cinta kepada salat berjamaah. Yang kedua, Sabbang itu adalah orang yang cinta bersedekah. Sabbang itu adalah orang yang senang berbuat baik. Anjomi injo Sabbang nipappacinikang sehingga nakana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Erokko ngissengi injo sumbanna?" Nakana, "Seandainya jauh." Nakana bainenna Sabbang, "Ya Rasulullah, apa anjo nacini' nipappacinikang ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala sebelum wafat?" Na nakana, "Seandainya jauh." Nakana, "Seandainya injo sumpaeng," nakana Sabbang, "bella ija injo balla'na battu ri masigika, seandainya nia' ija ga'na 3 kilo, termasuk 3 jang tau poeng jappa," nakana, "mungkin lebih banyak pahala langkahku ke sana." Nipappacinikangi sumpaeng pahalana jappa mae injo ri masigika. Injo Sabbang untuk mae berjamaah ri masigika. Alhamdulillah. Saya yakin almarhum anne biasa tonji mange ri masigika. Alhamdulillah. Iaminne harapanta, mudah-mudahan beliau ini adalah orang-orang yang taat beragama, rajin tonji injo laksanakan ibadah. Amin ya rabbal alamin, sehingga nipappacinikangi pahalana. Yang kedua, nakana, "Ya Rasulullah, apa seng anjo sumpaeng?" Nakana, "Seandainya baru, yang baru." Nakana, "Anjo Sabbang le'baki assulu' ri balla'na a'baju rua. Anjo baju lalanganna Baju beru, anjo pantaranga baju toa. Pada saat itu sering ingat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga di perjalanannya subuh, naciniki injo sumpaeng nia' tu kedinginang, nene'-nene' kedinginang, nasareangi baju pantara'na. Anjo toaya napakeangi pantarang injo baju toana, jari anjo toaya nasareangi. Iaminjo pappaciniki pahalana ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, nasassali kalenna anjo Sabbang, nakana, "Seandaina anjo berua kusareang, ngapai pahalana kanu toaji anjo bawang kusareang na nia' pahalana?" Jari tena antu na, tena angkana anu toa kipassareang antu na tena pahalana, nia' tonjo pahalana. Mingka sibaji'-baji'na punna nu beru, deh. Jari punna antu nia' mae pakeanta toa-toamo na tena kipake, kipassareang mange. Deh. Kake mae tau kamma-kamma naparakai, manna poeng teamo napake, manna poeng seppa'mo ri ia. Deh. Jari punna tenamo injo namatu-matu ri katte, istilahnya punna ero' gappa pahala, kisareang injo mae tetanggata misalnya. Iya. Ka jai antu tau kamma-kamma najaiga bajunna ta'gentu. Jemmanga, anre mae taua kamma tonji kapang. Deh, ngapa najai ta'gentu? Karena sikalinna injo lappa'bunting maraeng warnana, injo pindu'na lappa'bunting maraeng warnana, jari jai ta'gentung-gentung, akhirnya sangnging warna ilalang ri palamarina. Nampa punna antu pinrommo napake, nakana, "Tea'mako deh." Pijai-jai dudumi nipake. Nakana taua sallang saya iana, apalagi punna seke'mo poi. Massukku injo kipassareangi mae ri tulunggang anunna di. Ia nammantang injo parung-parung baji' ri lamaria, nakanre tonji tu pekalinna. Sesse' tonji tu nasallo dulu niboli. Nampa tenamo kipake. Artinya apa? Punna nia' injo pakeanta, akkulleji napake taua, kipassareangi mae supaya anggappa tongko pahala. Punna napake taua beribadah, alhamdulillah. Jari tabe' kupauangki, antu lipaka ilalang ri lamarita ta'lappa-lappaka, lipa' lompoa, lipa' bateka, biasa antu toaya nia' lipa'na susu-susu nai', tena lipa' nilakka-lakkara, di. Lipa' lompo ca'gaja dudu. Apa injo jai, jai kamma-kamma na di? Jai rupa-rupanna lipa'. Na riolo injo tutoata katte nini'-nini' riolo, ya, pila' latoa, pila' pakajai lipa' ilalang ri lamarina. Ngapai napakajai lipa'na pataja apa seng? Pataja apa injo? Hah? Pataja tu matena dia. Injo tetta riolo. Untuk napassidakang sala muko membara' punna niaki moterang. Mingka baji'na kapang pole kipassidakang ri kamma-kammaya anne. Karena napake tau beribadah di, kangka manyautang ero'na. Injo tutoata katte riolo naboleki lari lamaria, assusung-susung nai'. Di, ammuko membara'. Anjo lipatta kipassusung-susung nai', natabaki pakkuta'nang. Antu pakeanga lipaka punna nia'mo tallung bulang ilalang ri lamaria, tena tongi le'baki lakka-lakkara' napake-pake beribadah sambayang, a'jari pakkuta'nang antu ri katte bela. Mingka punna le'ba' tonjaki pake beribadah, assambayang nampa kilappa ammotere' antama, alhamdulillah. Apalagi punna muko member naca'gaja duduki boli lalang lamaria. Nampa tenaki le'baki pake beribadah, nampa tallung bulammo ilalang. Ammuko member nampaki gaja. Gaja dudu. Nampa tena le'baki pake beribadah. Jari punna nia' ilalang ya, kilakka-lakkara' tau. Tentu nini' riolo, apa nakana istilahnya riolo, titta riolo, boleh make anu, ammalli pakeang beru. Apa injo punna lipa' nakana, "Niasoroki rong dia." Di, kamu nyutang dia. Niasoro, anjo punna nasoro napake ibadah, napake sambayang rong siagang nampa nalappa' antama baji'-baji', ammuko maraeng seng nasoro. Nakamma-kamma boli' bawang ilalang siagang ca'na. Sidang jamaah yang sama-sama dirahmati, jadi iami sumpaeng motereka, isabbang nipappacinikang pahalana, anjo sumpaeng siattunna napassidakang anjo pakeanna pantarang atoaya. Toaya lagi nasukkuru' isabbang, mingka nasassali kalenna kana seandaina injo beru kupassareang. Alhamdulillah. Yang kedua, yang ketiga, nakana seandainya banyak. Ah, iaminne sumpaeng. Nakana seandainya banyak, kenapa injo Rasulullah? Na nakana sabbang seandainya banyak, karena le'baki se're wattu di perjalanan, acciniki tu cipuru', nampa nia' mangka bokonna roti, nabage rua injo rotia sumpaeng siagang sabbang siagang anjo tu cipuruka. Sehingga napake ruai tasipolonna. Iami wattunna lamate nipappaciniki pahalana. Na nakana, "Seandainya banyak, seandainya injo nasassalai kalenna sa'bang," nakana, "Seandainya injo pada waktu itu passareang ngaseng angngapa minjo pahalana." Jadi orang yang bersedekah saja menyesal, apalagi tu ku'mili assidakka. Nia' tu tau ku'mili assidakka, dede. Nakana, "Ka'miliki tanruka, paku jambatang." Ih, ngapa injo nakamma ka, apa seng, naajarki kamma-kamma anne Cinaya sibaku? Deh, ngapa naajarki ka appaliki injo kulkas? Iyaminjo kulkas ka, a'jari tau a'giling malasa sare-sare. Karena kenapa punna malliki juku', tania la'binna pantama ri kulkaska. Mah, siratang nipassareang mae ri tetanggaya nipantama ri kulkaska. Jadi, injo tetanggaya tanggappa'na tangnge'morang. Rasanna mami kamasenana. Jadi punna pintallumo natimba kulkaska na tena la'busu', nakana tommo, "Wih, erangang tongi anta'ga Deng Jinnenu." Deng Jinnen rini. Hah? Kewe, Deng Jinnen. Deng Jinnen rini, Deng Jinnen mae kubawa. Beta tonja gappa juku' buno Deng Jinnen. Battu ri tanggata. Anu tea mammolongang ri kallona nampa nasareang. Ammantammi lalang ri kulkasna bonara. Nampa tommi nakana, "Alleang tongi ta'le Jinnenu antu, ero' iji antu kapang naung." Tapi Deng Jinnen sukkuru' tonga passare. Alhamdulillah. Manna nakaseng nakana, "Oh, kodong kamanakangku." Anu teamo nikutenga limbang ri kallona, ka nakke lain nakamma tu. Ah, punna nakamma kulkas kan biasa bukan teami es nipantama. Anjo ya punna. Subhanallah. Ah, dada. Gese guna manale guna. Ternyata anjo Cinaya napapparekaki anjo alat untuk appilajara sibaku. Anjo kulkaska tujuanna untuk appare es, ternyata juku' niballi tassikaranjeng anjo ri lino pantama, seharusna anjo punna riolo malli tau sikaranjeng, nitunu-tunu nampa nikitti tanggaya. Kamma-kamma anne, ya, pantama kulkas. Muko paseng nitunu, pareong-reong, niba'basa, sehingga rumbu mae ri tanggaya, bauna tu tuttunua juku', tejo juku' ka bau tuttunua. Bauna tuttunua juku'. Ternyata tuttunuaji bau. Juku'na tena nabau. Sidang jamaah yang sama-sama dirahmati. Artinya apa? Ya, bersumpaeng, manna mamo nia' kulkasta dia. Kisare tau ri tetanggata. De, punna le'ba'mo massing kisare ri tetanggata, alhamdulillah, punna nia' la'binna, nampa tommi anjo bole-bole. Iyana tea pammolongang naung ri kallong nipassareang. Umuru'na mi muko member kisassala lompo kalenna. Sidang jamaah yang sama-sama dirahmati, mudah-mudahan kisah ini bisa menjadikan kita bagaimana kita rajin bersedekah. Tabe', ammoko membara, sebagai kesimpulan anne, ammoko nia' ija kutaeng lantong, alangannu dilanjutkangi, sebagai kesimpulan. Ammoko membara termasuk anne almarhum Deng Ceko. Rua mami nitayang anjo ammoko membara. Di tabe' kepammoporang anne. Semua orang yang ada di alam barzah itu rua mami natayang. Yang pertama, attayangi rahmat pangngamaseang battu ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, tayangi syafaat atau pertolongan. Di, ada dua syafaat. Anjo sumpaeng syafaat di alam kubur. Di, insya Allah, punna nia' tonja anjo sumpaeng sunnah kilakukan, pasti anggappaki syafaat di alam kuburta. Jadi anjo syafaat yang bisa membantu di kuburan ruaji. Di, yang pertama, punna gagalki anjo anggappa rahmat pangngamaseanna Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, Misalnya, tertunda injo sumpaeng rahma' pangngamaseanna Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala mae ri katte di alam barzakh atau di alam kubur, teaki' bata-batai. Nia' ija harapang, nia' ija nitayang. Iami antu syafaat. Punna bicara syafaat taua, ada syafaat dari dunia.